Ali pano ndi Billy Kaunda. Billy Kaunda, pali ndithu mbiri pakati pa Billy Kaunda komanso Sir Soldier Lucius Banda kuchokera ku Hallelujah Band, agwirakonso ntchito limodzi mnyumba ya malamulo. Pepani. Ndathokoza kuti mwandipasa mpata kuti ndikhoza kuyankhulako ku umoyo wa Soldier Lucius Banda, mzimu wake uuse mumtendere. Ndi munthu mmodzi amene nthawi imene ndimapanga zoyimba zanga, kumayimba makwaya, ndinali ndi maloto okuti tsiku lina lake ndizakhale ngati Lucius Banda. Ndiye mwachisomo cha Mulungu tinalumikizana. Kulumikizana kumene tinalumikizana, tinalumikizana nditajambula album ya Mwapindulanji, pamene ananditenga kukhala mmodzi mwa anyamata ake a Zembani Band. Anandipasa promotion yabwino kwambiri, dziko linandilandira chifukwa ndinali ngati ndavumbuluka, ndatulukira kugulu limene linali lodziwika kwambiri ku Malawi kuno la Zembani Band. Ndi chinthu chowawa kwambiri kuti lero tikunena kuti Soldier, Sir Soldier Lucius Banda lero ndi malemu, ndiye kuti music pa Malawi pano, nene kuti anthu oyimba pa Malawi pano tachoka, industry yathu yasweka, chifukwa anali mzati, mmodzi mwa mizati, munthu amene anali ndi khama lalikulu kwambiri, ndipo moyo wake wonse anawupereka ku music. China chimene chandipatsa chidwi nkufotokoza kwanu nkuti inuyo you were inspired mchingerezi kapena adakusulani kuti mukhale amene muli, komanso inu anthu amakudziwani ngati katswiri. Dzana tikukalandira thupi lawo ku Chileka, oyimba ambiriso nakamaliro ndi ena amakamba zomwezo. Tandipatseni chithunzithunzi kapena kwaumvera kuti kodi ntchito imene anagwira kuthandiza kapena kupanga inspire oyimba mdziko muno ndiyotani makamaka? Ntchito imene anayigwira yochita inspire anthu ndi yayikulu kwambiri. Mwafunsa kuti kapena anakusulani? Iyayi, sanandisule. Ineyo sindinazaphunzire kuzambani kuyimba, chifukwa chithunzithunzi chimenechi ndi chimene chimakhala ndi anthu ambiri kuti a anaphunzitsa Billy Kaunda, anaphunzitsa anthu ambiri. Anaphunzitsa anthu ambiri, koma ineyo ndinene kuti anandichita promote, kundionesa kwake. Ntchito yayikulu. Ntchito yayikulu kwambiri imene sinali yophweka kuti munthu ayichite, chifukwa kumene anthu amapita kuti akaone Soldier Lucius Banda, amakaonanso kamwana kanyuwani kamene kavumbuluka kumene kuti, "Ah, mwana indani?" Kuchokera mmenemo ndi pamene ndili lero ngati Billy Kaunda. So ntchito imene anayigwira yondichita promote, kundionesa ku anthu, ku mtundu wa Malawi, si ntchito yophweka and sindiyitenga kukhala chinthu chopepuka. Ndimachitenga, kwa ine ndimachitenga mwachiyamiko kuti kudzera mwa iyeyo dziko la Malawi linandilandira. So anthu ambiri, ena wathandiza kuwapasaso stage ngati mmene anandithandizira ine. Ndi chinthu chokuti tikuyenera kumayamika kwambiri, chifukwa nthawi zambiri timayankhula uthenga umene munthu akatisiya, koma takhala tikunenapo ifeyo kwambiri mbuyo kuti ah, mkuluyu anagwira ntchito, anatitukula kuti anthu atidziwe. Kumabwera ma album ena onsewa, kumabwera, amabwera chifukwa choti anthu ambiri amaganiza kuti ndine wakubalaka kuno, chifukwa choti panali ubale. Ubale umene ine unja ndi komanso Lucius. mingoli yanu Yes. yonga ngatinso nana kubalaka. Ya, inali yokuti ngakhale mmene tinali ku sukulu, ku secondary, timayimba pomayang'ana kuti ndifuna ndidzakhale ngati Lucius. So kuyimba kumeneko kunaliko kuti no, mbali zina ndi zina zikuyenera kufanana basi, chifukwa timayang'ana anthu amene, munthu amene anachita set ma standards a music pa Malawi. Analipo ambiri mbuyomo, koma iye anazafika mu style ina imene anthu ambiri tinasangalala nayo, kuyambira album ya Mabala kumasatira ma album enawo. Monga anali iyeyo wokulirako, mwina ndikhoza nayo ndi zaka 4, ndine ndi munthu mmodzi amene mamusirira kuti ndifuna ndidzakhale ngati amene. Akaunda, kupatula ku nyimbo, inu ndi abanda mupereka chidwiso ku dziko la Malawi ndi anthu amene timakutsatirani kuti mudachoka mu nyimbo, simudachoke kwenikweni, koma nonse mudakapezekanso ku nyumba. ya malamulo, aphungu nonse zapamwambaso zimene zija, iwo aja amayimbaso nyimbo zolimbikitsa chitukuko komanso ntchito zosiyanasiyana, zimene zizothandiza mani? Ah, zinthuzo ndi zimodzi, zimangosiyana kuti ma platforms. Music imanyamula uthenga, uthenga, music imanyamula uthenga utumikira anthu. Ina yotumikira anthu kudzera ku ntchito ngati zimene anthu amaziona ngati zandale sizisiyana, chifukwa music imanena imalalikira za kutumikira anthu, kuwaphunzitsa anthu, kuwalimbikitsa anthu, zimeneno kuthupi implementation yake imakachitika ndi anthu amene timakhala ngati tili parliament kuja, ngati anthu andale timakhala ngati tikuchitano implement zimene timayenera timazimba mu nyimbo muja. Ndi zimodzi zinthuzi, sizimasiyana kwenikweni ndithu. Kupita mnyumba ya malamulo kuja kunalinso mbali imodzi yotumikira, kapena nyimbo zija ankayimba zija kufuna kumenyera anthu osauka, soja kuti kuwa mbali inanso idani imeneyi kupita ku nyumba ya malamulo kafuna kuthandiza? Ndi zimodzi, ndimene ndaneneramo kuti zinthuzi ndi zimodzi. Kumene kuja ndikuwatumikirano anthuwo ku mbali yakuti no zinthu zono mazimba kuwauza ena kuti anthuwo mudziwakhazika motere, anthuwo boma liziya treat anthu motere. Pakali pano pande iweyo umakhala kuti uli mbali ya bomayo tsopano kuti ukuthandize nawo implementation yo imene mayimba mu nyimbo muja, muthandize nawo kuchita implement zimene zozo kuwatumikira anthu onosoma physically, kuti no anthu athe kuona zintchito zanuzo kudzera kundaleko. So zinthuzo ena amene akuti, "Ah, mayimba zomadzudzula, zomatani." Panopa ineyo sindingathenso kuimba kumayimba chomadzudzula, chifukwa ndi mbali yochitano implement zinthu zimene timayenera kumazichita. Mwina si zonse zimene tingazithe, koma mwina kudera kwanga kuti mukafunse akakuwuzani kuti oyi, apa panalibe ichi, chabwerapo, apa panalibe ichi, chabwerapo. Chimodzimodzi MalawiMusic.com. malemu Sir Soja Lucius Banda, mzimu wake uuse mumtendere, pa nthawi imene anatumikira, ndikukhulupirira zokuti ndi zambiri zimene akhoza kunena kuti pa nthawi yanga ndabweresapo izi zimene mbuyomo kunalibeko. So zinthuzo ndi zimodzi, sikuti zimakhala zikutsutsana ayi, koma zimakhala zikuthandizirana ndithu. Akaunda, kwa nthawi inoyi pomwe tikusiya kulankhulana pakadali pano, mawu anu amene munganene zokhudza Sir Soja Lucius Banda ndi atiwo amene mukhozanso kupereka kwa Malawi, monga inuyo mudzakumbukirire malemu Sir Soja Lucius Banda? Ndikumbukira nthawi inake nditapita kukamuona Soja ku nyumba kwache akudwala ku Area 11. Tafika kumene kucha, tinali ndi nzathu wina wake, macheza nayenso anali komweko, nampeza konko, ndi amati, "Ah, kodi anthu inu mmacheza chonchi?" Amanena nthawi imene tikucheza ndi Sir Soja Lucius Banda, amanena kuti anthu inu mmacheza choncho, koma kunjaku anthu amatenga ngati kuti ndinu anthu Rivals. odana koopsa. Ndi Lucius anayankha kuti, "Ah, timapanga dala kuti muzigula kwambiri nyimbozo." So ndi munthu mmodzi amene anamangirira music industry, koma kunja kuno munthu uyu wasiya ana, wasiya banja. Support imene ndingapemphe ku mtundu wa Malawi ndiyo kuti nyimbo zake za Lucius Banda tizichite access pa masamba a intaneti moyenera, tizichite access mmene munjira yoyenera, kuti banja lake lithe kumapindula, lithe kumapezakonso thandizo kupyolera mu luso limeneli, chifukwa music sifa, music imapitirirabe ngati mmene nyimbo zili. Music lives on. Aha. Nyimbo zache na Bob Marley, pakali panopa ma families, ma family, family ya Bob Marley ikudyererabe, ana ake sasowa thandizo chifukwa choti music yakeyo anthu akumayichita access, and mathandizo ma beneficiaries ake akumakhala kuti ndi anawo. So tisapange pirate, tisatenge phindulo, tisalipeze mwa njira zachidule, koma tilipeze mokuti family yake tikhale ngati tikuyitanso support kunja kuno, kuti moyo asamve kuwawa, chifukwa kuchoka kwa Sir Soja Lucius Banda nditi wasiya gap yayikulu ku famileko. Ndikuti titati tiziyasapota munjira imeneyo, ndikuti mwina moyo saumva kuwawa ngati mmene zikanakhalira tikanakhala kuti tikuwabera lusoli. Pepani. Ndithudi, zikomo kwambiri. Amenewo ndi abireka.